Yes. Ine ndadabwa kwambiri unena kuti ayika msonkhano a MCP apa less than 2 kilometers, ndipo a MCP wadutsa pompa ndi anthu awo, koma inu kafe komanso taonga mwaona anthu modabwitsa this 100 meters ground, kona to kona, chinatindi cha anthu, ndizo zoopsa kwambiri. Komanso tizindikiro nena kuti anthu atopa ndi boma la MCP. Ine ndinokhulupirira kwambiri anthu akusalira. Ndiye mwanena kuti Aigupto amene tikuwaona pano sitidzawaona. Chikupatsani chilimbikitso ndi chani? Taonga, mwaona anthu a MCP akudutsa apapa, maministers akudutsa apapa, na anthu akabhaza akudutsa apa, koma anthu pano sanachokepo yayi. Amagawa ndalama uko, anthu sanachoke yayi. So zati anthu aja atopa. Ndalama, anthu anene kuti imakhala ndi malire, ndalama imakhala ndi malire. Utha kugawa ndalama kwa anthu, koma munthu akafika potopa amakhala watopa. Amalawi atopa ndi boma la MCP. Awanamize kwa nthawi yayitali, Amalawi samanga nawonso. Mwina akathe funso lomaliza asanapite. Ah, nkhani yomweyo ya anthu achipani cha Malawi Congress amene adutsa apa, achisala anafotokoza kuti aine ndanena ku polisi, anafotokozanso kuti ati anakuwuzani munjira kuti uku mwina kutha kuchitika nkhondo, koma inu munati tiyeni komweko. Mufuna nkhondo? Sitifuna nkhondo, koma chibwana a MCP akumangachi, mfanikekeso nena kuti chibwana panga MCPchi apesa anthu osalakwa, chifukwa akudziwa pasi pa mtima kuti Malawi muno sakuafuna. Sangamapitirize kumabweretsa anthu onchicha ife kasonkhano apa, nawonso kuika sonkhano wawo, sizoona iyayi. Mtopola kumangawo, ndiye ife ndazokuti aja afuna mtopola, ndiye nafenso na tchacha kunena kuti chichitike chichitike, chifukwa ife ndakati panga msonkhano, ndiye iwowo zimafuna kuti akumane zozo ndelo akalomwa nazo, ndiponso bweso maganizo yake ngati apeza khono limeneli akumanganiza kuda. Ndaona achisala alipo mpano akusekerera. Yes, ayi, ndikusekerera zimene akuyankha VP wanga, chifukwa chimene chachitika chinchibwana. MCP ndi DPP singakumane pamodzi, wonse ukakhala pamodzi pamene chidandaulocho ineyo ndinachipereka moyenerera. And lerolo tikuwadziwitsa Amalawi, tikanakhala mwina anthu ambiri atavulazidwa, koma chifukwa cholezerana mtima kuona kuti ah, I think tiyeni tingogonjerana, koma ifenso tinalinso okonzeka, sikuti tinameyayi. Amalawiso adziwe kuti anyamatawo anakonzekadi. Ife yoti ife ndi amene tinayamba kupempha kuti tidzapanga msonkhano kuno kusalima, koma chimene chachitika kuno kusalima ndi chibwana. Ngati apolisi alekerera zoterezi, tidziwe kuti mavuto akhalapo ochuluka. That's why tikuyamikira Malawi Defense Force. Moti olo tikanangoti tauza Defense Force kuna kuti kwativuta kuno, 2 minutes tikanaona kuchokera ku Mafco kubwera kudzatiteteza panopa. Koma izizi kukhale kuyamba ndi kumaliza, ndipo isadzachitikenso. Tikuwapempha apolisi azilowererapo pa nkhani zimenezi. Zikomo Ayi, kwambiri. Tikuthokozeni agangata pano. Mwina iwowa akufuna ike mantha ku anthu a DPP, ndiye ife pakathengo nena kuti MCP inapanga zachibwana 2020, kumamenya mamonitors, kumathamangisa. Nthawi inali kale kunali vice president mzimayi, ine ndi mnyamata nzawo. Asamale kwambiri masankho amenewa. Ife sitikulowa zopusa yayi. Zidani zidani pa boma tikunaka DPP, ndiye zazibwesa nkhondo, kwazipasa ife mantha. Ife si anthu amantha, ife anyamata aona zakuda. Zikomo kwambiri. Tithokoze ndithu kumeneko kulankhula kwa agangata taonga. Nkhani yomwe timakamba pano ndi nkhani yomwe agangata anayankhulapo polankhula pa msonkhano umenewu, kunena kuti zomwe anachita MCP mwina kumadutsa pamenepa malo ano a msonkhano wawo, mwina sizinayende bwino, samayenera kudutsa pamenepa. Komanso anafotokozapo kuti kanthawi kena mwina tisunthe, taonga pano pali mpanipani. Tisunthebe. Akufotokoza kuti nthawi inanso akuchoka kunseuku kubwera kuno anakumananso ndi anyamatanso a MCP amene anakhala ngati adutsana kumeneko. Mkunena kwawo akunena kuti zinthu ngati zimenezo sizikuyenera kumachitika pamalo poti pakuchitika msonkhano. Akuyenera ndithu kupatsana ulemu kuti onse achite zinthu zawo mwabata. Koma ife tiyamikire pano taonga kunena kuti ngakhale zinali choncho zinthu, taona kuti msonkhano wa MCP wachitika, msonkhano wa DPP wachitika, ambali nayo sanabwere pano kuzasokoneza, komanso sitinamvenso kuti ambali akuno apitanso uko kukasokoneza. Ndithu zonse Zayenda bwino pamalo ano. Ndi mmene zimayenera kukhalira pa ndale. Fake ndale si udani yani. Munthu upezeka kuti iwe mwina ndi wachipani cha DPP, koma mwina m'bale wako obadwa bere limodzi ndi wachipaniso china. Achipani china. Ndiyeno ndale zisatipangise kuti anthu tidane. Ndale taonapo anthu akukhapana, koma kupita kuchipatala ukayang'ana kuti wakhapidwa uja ndi ndani, kapezeka kuti ndi mng'ono wake.